Dan kad kanpanny pour eleksyon an Septanm, SBC i kontinyen avek bann progranm politik an faver bann parti politik ki pe debout dan eleksyon Lasanble Nasyonal. I annan set parti politik e kat kandida endepandan ki pe partisip dan eleksyon Lasanble Nasyonal. Dan sa enn progranm ki pou pase dan lord en tiraz osor ki Komisyon Eleksyon ti fer, nou prezant progranm an faver United Seychelles, US, Lalyans Nouvo Sesel, LNS, Linyon Demokratik Seselwa, LDS, Seychelles United Movement, SUM. Tou pwennvi eksprimen dan bann progranm i pwennvi sa parti oubyen kandida e pa neseserman pwennvi SBC. Nou konmans avek United Seychelles. Pour evre Lasanble pour Sesel, evre Lasanble ki senser e rwayal, vre Lasanble. Le 27 Septanm, apard swazir en prezidan pour diriz nou pei, zabitan tou le 26 distrik pou osi ganny envite pour swazir en reprezantan pour zot distrik pour anvoy dan Lasanble Nasyonal. Sa desizyon i egalman enportan pour desid direksyon ki nou pei pou pran, sirtou dan rol ki Lasanble Nasyonal pou zwe e lezislasyon ki pou gouvern nou pei. Ser, frer, pep Seselwa, United Seychelles in pandan sa dernyen 5 an en minorite dan Lasanble Nasyonal. Me par kont, nou 10 manm i nou lavwa, letan ki sa bann ki ti promet ou pour fer li ou Lasanble, in pran tou sa ki pour zot. In oubliy zot lentere e pa'n debout akote ou dan bann desizyon tre enportan ki konsern ou byennet e ou fitir. United Seychelles alors, atraver son progranm, pe ofer ou en vre Lasanble pour Sesel. En Lasanble kot premyerman sa lenstitisyon Leta tre enportan i aplik e mentenir lenparsyalite. En Lasanble ki pou koz pour lepep Seselwa e kontribye dan devlopman nou demokrasi. Dan setyenm Lasanble, malgre tou lobstak, United Seychelles, avek zis 10 manm, ti kontribye dan nou demokrasi. E zot ti fer li avek responsabilite, me osi avek pep Seselwa a ker. Se United Seychelles ki'n souvan persiste, ki swa dan Lasanble Nasyonal ou menm an deor, pour debat pour lentere pep Seselwa konsernan bokou size. E US in anmenn plizyer size devan dan Lasanble e atraver bann konferans lapres ki Dokter Herminie, nou kandida prezidansyel, in fer. Enn bann size ki nou'n koz lo la bokou, se sa size goute, ki gouvernman ti retir son lekor ladan, e ler US in ale apre fizikman konmans donn goute, se la ki gouvernman pas par deryer pour li al redonn e remet en progranm goute an plas. Si pa ti US, sa pa ti pou arive. En lot size ki nou'n lager e nou'n fer sir ki gouvernman pa'n pran sa pozisyon ki ti pe pran, se le size part rental, ki ozordi se gras a nou ki bokou dimoun pe zwir en part rental, malgre ki gouvernman in met an plas bann striktir birokratik pour fer li parfwa difisil pour dimoun ganny part rental. Me ki gouvernman ti anvi fer? Gouvernman ti anvi retire sa. En lot size ki nou, nou'n lager lebra kase lo la, se sa size bann allowance ki gouvernman i donn son bann dimoun dan Legzekitiv. Se gras a US ki dimoun in konnen pour dir bann minis pe donn zot lekor allowance palto, allowance ledan, allowance lakaz, plizyer allowance, allowance medikal, e se nou ki'n fer gouvernman vin devan e koz lo la. Si pa nou, sa pa ti pou arive. En lot keksoz ankor, se par egzanp, ler ti pe annan logmantasyon saler. Se US ki ti fer Seselwa konnen pour dir gouvernman ti pe al donn zot lekor logmantasyon saler e Prezidan ti riske pe al ganny li pour 200 000 roupi. Se nou ki'n met sa bann pwen devan. Se US ki'n anmenn mosyon pour koz logmantasyon sekirite sosyal. Se US ki'n anmenn mosyon pour koz lo kou pri lavi lo nou bann zil. Se US ki'n anmenn mosyon pour retir SI ki ti pe fer ki bann sekter ekonomik kot bann Seselwa pe travay ladan pa ganny bann konpetisyon brit sorti aletranze. Se US ki'n sey anmenn mosyon pour fer ki bann fanm e bann zanfan bann politisyen i deklar zot asset e mazorite LDS pa'n dakor avek. So, en kantite size se gras a US ki nou met devan. Me bann size pli enportan ki konsern nou souvrennte, se US ki'n alert lepep Seselwa ki pe pase. Regard sa size Assomption. Kot ozordi plizyer manboulouk pe pase ladan, se gras a US ki nou'n met sa devan. E nou'n fer fas avek bokou adversite, bokou difikilte pour fer sa travay ki nou bezwen fer. Bann proze-de-lwa ki gouvernman in vin avek, kot zot ti pe zis pas sa bann proze-de-lwa akoz zot annan mazorite. E zot in menm dir ou zot LDS. Zot in dir ou menm si sa proze-de-lwa pa bon, i pou pase akoz son mazorite. Zot lo rikord pe dir sa. E US ki'n bezwen lager, ki'n bezwen edik pep Seselwa, bezwen montre pep Seselwa vreman ki pe arive. Alors, sa prosen eleksyon, sa ki bezwen arive, se ki lepep Seselwa pa kapab ankor enn fwa donn en mazorite LDS. Akoz LDS pa pou servi sa mazorite pour reprezant lepep Seselwa. Sel parti ki'n montre pour dir ler i vin dan Lasanble, i pare pour reprezant lepep Seselwa, se parti United Seychelles. Dan setyenm Lasanble, United Seychelles in koz pour zabitan dan tou fason kot in kapab. In anmenn mosyon vize ver lenpak pozitiv dan lavi pep Seselwa. Souvan sa bann mosyon ti senpleman ganny rezete par mazorite LDS. Dan setyenm Lasanble, United Seychelles, nou lekip, nou'n en lekip ki'n koz pli for pour lavwa Seselwa. E bokou bann mosyon ki manm lo nou kote latab United Seychelles ki nou'n anmennen in dan plis dan zentere pep Seselwa. E nou pa'n ganny sipor mazorite. En mazorite ki ti ganny elekte par lepep pour zot fer sa diferans e koz pour lepep. E zot pa'n donn nou sipor. Mon kapab donn legzanp. I annan bann mosyon, parey mwan personnelman, mon ti anmenn en mosyon kot i konsern pour elev bann dinyite nou bann dimoun aze. Akoz mon ti santi i annan servis ki pa neseserman ti alaoter, e ti annan en kantite konsern lo teren parmi nou bann pansyoner. E LDS ti vot kont, zot pa ti donn sipor sa mosyon. E menm Onorab Irani ti anmenn mosyon ki tous en group kad nou popilasyon, bann zenn ki in tonbe dan lavi, me zot war zot anvi travay, zot kapab travay, me annan en bon progranm pour kapab redonn zot sa sipor, sa koudmen pour zot fer en diferans e kontribye dan lekonomi pei. Me nou ti vwar LDS ankor ti rezete. Par kont, nou dan lopozisyon, wi, nou'n kritike, me nou'n kritik de fason konstriktiv, akoz nou'n vwar kot i annan keksoz ki ti merit annan pour amelyore. E ler ou ganny en rezistans par en mazorite ki enkli son Speaker oubyen son Deputy Speaker ki dan chair, definitivman nou konman en parti lopozisyon, si nou war nou pa pe ganny ekoute, nou bezwen pas nou mesaz. I annan kat pwen primordyal ki zabitan Zil Pros i fer fas avek. Enn se byennet li menm pour sa bann zabitan Zil Pros, vi ki zot pe reste lwen zil. I annan bokou keksoz ki devret ganny fer la, ki pa'n ganny fer. Apre osi, nou annan pri lavi, akoz Praslin, apard ki lagrikiltir, tou lezot keksoz i bezwen sorti Mahé. Menm si mwan mon'n anmenn mosyon lo pri lavi, e LDS dan son mazorite, zot in tap kalot ladan. Menm ki zot ti'n mete dan zot manifesto, konmkwa sa i en size zot devret deal avek, e la 5 an pe fini, nou pa'n vwar nanryen. OK? So, i montre ou pour dir Zil Pros i annan en kantite keksoz ki devret ganny fer, e sel gouvernman ki pou kapab aranz sa bann keksoz, se en gouvernman United Seychelles, akoz LDS in la 5 an, nanryen pa'n ganny fer dwa bann size. So, i kler ki zot pa kapab adrese sa bann problenm, e nou, nou le ki United Seychelles i antre dan gouvernman, e tou dimoun i bezwen sezi sa loportinite la ki eleksyon pe vini, vot United Seychelles, vot sa bann manm Lasanble ki United Seychelles in met devan, pour nou kapab adres tou sa bann size ki pertinan pour sa bann zabitan. Bon, pandan sa setyenm Lasanble, mon krwar lepep Seselwa in kapab vwar sa kantite travay ki sa 10 manm Lasanble li menm in kapab fer. E nou'n anmenn kestyon pour bann minis, mosyon, sirtou bann mosyon ki tous lavi pep Seselwa. Nou'n anmennen devan, menm si i pa'n pase, e akoz nou napa sa mazorite, me selman nou'n travay e nou'n anmenn en kantite laklerte, leklersisman pour lepep Seselwa, mon kapab dir. E si arive ki nou ti annan en mazorite dan sa Lasanble, mon krwar ti annan bokou, bokou plis travay ki nou ti pou'n kapab fer. E se sa ki sa eleksyon ki pe vini, nou pe demann tou pep Seselwa pour zot vot pour bann kandida United Seychelles. Nou'n dir fer li en vre Lasanble. En Lasanble kot nou pou kapab deba plis pour lepep Seselwa, e osi en Lasanble kot nou pou kapab ed United Seychelles. Sa gouvernman United Seychelles ki pou pe vin o pouvwar, nou pou kapab ed li enplimant son progranm. Akoz i en bon progranm ki United Seychelles pe vin avek, en progranm ki pou tous lavi tou Seselwa, en progranm ki mon kapab dir e mon rekomande ki tou dimoun i ekout li byen, letan ki nou pou pe fer nou bann PPBs, e zot a kapab ganny en lide kwa ki nou pe koz lo la, E akoz ki nou pe dir lepep Seselwa, vot pour tou manm United Seychelles, e ki nou fer li vin en vre Lasanble, e ki la vre zot a tann zot lavwa dan sa Lasanble. Nou le en vre Lasanble pour Sesel, en vre Lasanble ki senser e rwayal, vre Lasanble. United Seychelles i osi konsyan pour ki 8yenm Lasanble i enn ki fonksyonn avek sa profesyonnalizm ki demande, i neseser ki i annan en seri reform e sanzman fondamantal ki bezwen ganny fer, ki swa dan lalwa ouswa dan fonksyonnman Lasanble li menm. Mon krwar ozordi pli gro problenm ek nou Lasanble, e sa in leka pour plizyer lannen, enkapasite en Speaker pour mentenir lendepandans e lenparsyalite. Bann manm lopozisyon pa'n ganny sans eksprim zot lekor, zisteman akoz ou annan en Speaker ki partizan. E nou, nou pe propoze ki a lavenir, Speaker i bezwen endepandan e pa sorti dan en parti politik. Mon krwar sa premye pwen. Dezyenm pwen, nou Lasanble in vin enn ki pa en legzanp pour nou bann zanfan e nou bann zenn. Tro bokou lensilt, tro bokou latak personnel. Mwan personnelman, mon pa en manm Lasanble, mon pa ni en manm gouvernman, mon'n ganny tou sort kalite lensilt par en serten group manm parlman dan gouvernman. Nou pou bezwen revwar sa liminite. Liminite zot pou gannyen pour zot atak gouvernman, pa anmenn devan pwen Seselwa, zot konsern. Me non pa liminite pour ou atak en endividi zis akoz ou pa kontan li e dir nenport kwa ki pas dan ou latet lo li. Pour nou Lasanble kapab fonksyonnen, i pou neseser ki nou donn li lotonomi finansyel e administratif. Ki vedir ki i ganny li son bidze apre negosyasyon avek Minister Finans, e li i deside mannyer pour depans son bidze, i bezwen annan responsabilite dan sa domenn, e i pa pou bezwen al kot gouvernman toultan pour li kapab ganny keksoz. Se atraver sa ki gouvernman i kontrol li, atraver bidze. So, i pou neseser i annan lotonomi administrativ, i desid sa ki li anvi, anliny ek Konstitisyon, osi byen ki otonomi finansyel. Katriyenm sanzman nou ti a voudre vwar dan nou Konstitisyon, se ki vin pli reprezantatif. Nou pou zwenn avek tou bann parti politik, si nou napa en mazorite absoli, pour ki nou kapab kree lespas pour bann dimoun ki pli vilnerab, par egzanp bann dimoun avek dezabilite, e poukwa pa menm en reprezantasyon pour dyaspora. Pour nou, dyaspora i annan en rol pour zwe, non pa pour vin vote, me pour servi zot lekspertiz ek zot finans pour devlop nou pei. I pou neseser ki United Seychelles i annan en mazorite dan Lasanble Nasyonal, en working majority, ki pou permet nou kapab enplimant nou bann polisi. Par egzanp, 13yenm mwan saler, redwir laz pansyon pour retourn 63 an, tou sa ou pou bezwen laprouvasyon Lasanble Nasyonal. I annan bann lezot keksoz osi ki nou ti a swete kapab fer. Enn enportan se redinamiz nou lendistri tourizm. I annan kantite problenm dan sa lendistri. Nou ti a voudre, par egzanp, revwar bann taksasyon. Tir sa Environmental Sustainability Levy, 25 roupi la, lo sa bann pti guest houses. Tir net dan premye 100 zour, pour ki Sesel i ava vin bokou plis konpetitif. Nou pou osi fer monte sa VAT threshold pour zot, pour sorti 2 milyon pour vin 3 milyon roupi, pour ki zot kapab fer zot biznes byen, lavi in vin bokou pli ser. Ozordi, bokou zot pe fer bann keksoz ki pa legal, zot pe kasyet zot return, ouswa zot aret pran touris, zis pour zot pa desot sa 2 milyon roupi threshold. Nou bezwen sanze sa. E pour sa kapab arive, mon pou bezwen en Lasanble Nasyonal an mazorite United Seychelles. En vre Lasanble pour Sesel, en vre Lasanble ki senser. United Seychelles pe prezant avek ou en group zonm, fanm, tou laz, avek tou en melanz leksperyans ki pou zisteman kree en vre Lasanble pour Sesel. Tenm US, nou parti pour Lasanble Nasyonal, se en Lasanble serye pour Sesel. E mwan, konman kandida pour Anse Boileau, mon pe vin anmenn mon kontribisyon dan en fason serye, onnet e senser pour mon distrik e pour mon parti. Byensir, lesansyel se annou angaz nou dan en deba, dan deba ouswa diskisyon lo okenn pwen ki ganny anmennen devan Lasanble. La nou pe koz bann lalwa, bann keksoz ki nou pe dir nou pou fer. Azanda parti, e nou le fer sa avek en lavwa serye e en lavwa senser. Anmenn deba dan Lasanble, diskisyon lo en nivo kot dimoun, piblik an zeneral, i ava satisfe e kot nou a zwenn zot lekspektasyon. Nou tou nou rapel rezilta 15 lo 10 dan Lasanble, kot Prezidan Danny Faure pa ti kapab vreman enplimant son bann progranm. OK? Alors, mon pe demann zot, sa voyaz, vot pour Dokter Patrick Herminie konman nou Prezidan pour State House, e nou bann kandida United Seychelles dan Lasanble Nasyonal pour kapab pli byen enplimant nou bann progranm ki vize anver nou bann dimoun dan lakominote. Parti United Seychelles i en parti ki krwar dan lazenes, premyerman, e mwan konman sa zenn kandida, mon osi aspire pour vin premye fanm pour reprezant zabitan dan mon distrik. Mon apel Sandra Sultan, e mon kontribisyon, mon krwar, i pou plis lo kote lafanmir, vi ki nou konnen pour dir dan Anse Aux Pins e dan Sesel an zeneral, nou bann fanmir pe fer fas avek bokou problenm, bokou difikilte. E laplipar letan, bann manman sirtou, zot napa en lavwa, akoz zot pe struggle pour kapab anmenn zot bann fanmir dan en bon semen. E mon krwar, mwan, mon pou sa lavwa pour mon distrik e pour Sesel an zeneral, e bann madanm, pour nou kapab met plizyer lalwa ki kapab protez zot, fer nou pran nou responsabilite, ki nou fanmir i kapab end up dan pli bon fason. Nou merit donn nou konfyans, donn nou krwayans Dokter Patrick Herminie, pour li kapab met sa manifesto an aplikasyon. E mon pe demann dimoun pour vot pour Dokter Herminie e vot pour mwan, Sandra Sultan, dan Lasanble Nasyonal. Mon apel Marie Chantal Nicole e mon form parti sa group United Seychelles, kot i annan en balans fanm ek zonm vreman kalifye. E nou pe vin travay, nou pou en lavwa pour nou pep Seselwa, kot pour nou kapab fer enplimant travay Msye Patrick Herminie ek United Seychelles. Mwan, mon santi mwan privilezye konman en zenn pour ganny sa sans pour debout. OK, espesyalman pour en distrik parey Bel Air. E si ou regard nou line-up, i enn ki relativman zenn. Nou annan en kantite madanm ki pe debout, ki ase for, dinamik, ensi ki nou bann zonm. E i vreman reprezantatif an term son laliny ki mannyer i ete. Nou annan bokou dimoun ki'n eksperyanse, ki'n deza dan politik, e nou annan dimoun osi ki nouvo, parey mwan menm, OK? E letan ou pe get Lasanble Nasyonal, i bezwen bokou zenn. Ou bezwen dimoun ki dinamik, ki edike, ki kapab travay, espesyalman an term reprezantasyon pour lazenes. Parski si ou get sa, the current National Assembly, Lasanble Nasyonal aktyelman la, mannyer i ete, i napa bokou reprezantasyon lazenes. E letan ou get travay ki zot in fer, i pa'n forseman ankadre nou bann zenn ki annan, i pa'n forseman, si ou le, empower nou bann zenn ki annan. E kantite zenn in ganny neglize, in ganny kit deryer. E kantite distrik pandan sa 5 an, si ou le, parey mon'n dir, pa'n ganny sa proper representation, OK? E se United Seychelles ki'n lager pandan sa 5 an. In annan 10 manm, tre dinamik, tre eksperyanse, ki'n vreman lager pour sa bann larestan distrik. E nou'n vwar menm ki in annan en kantite dimoun dan lezot distrik ki'n bezwen pran kontak avek bann manm lopozisyon pour kapab sey avans zot bann lavwa pour fer keksoz marse. Me sa mon kapab garanti ki anba 8enm Lasanble, ler nou ganny elekte, pa pou ariv ankor. Parski nou, nou pou enterakte, nou pou angaze avek nou dimoun e nou pou asire ki nou travay pour zot. E se sa 8enm Lasanble, si ou le, ki pou vreman reprezantatif e ki pou anmenn zot lavwa devan. United Seychelles in prouve ki sete nou ki sete sa lavwa pour bann dimoun pandan sa dernyen 5 an. E nou'n prouv nou lekor atraver travay ki nou'n fer. E mon krwar Seselwa dan son gran mazorite, i devret donn United Seychelles sa loportinite pour kontinyelman reprezant zot dan sa 8enm Lasanble. Nou, nou pe demann en 8enm Lasanble ki nou annan nou mazorite US, pour ki nou annan nou en dirizan ki konpran e ekout bann konsern ki lepep in elekte nou pour fer. Pa en mazorite parey nou'n gannyen 2020, kot i fer sa ki li i anvi krwar, me i rezet sa pep Seselwa ki'n elekte li. Nou, nou pa oule ankor en mazorite koumsa. Nou anvi United Seychelles, nou'n toultan get lentere nou bann dimoun ki pe travay, ki pas dan bokou difikilte, ki nou santi i merit le meyer, le bon. Me avek sa manifesto, avek sa travay, plan ki Prezidan Patrick Herminie i annan pour Sesel, definitivman nou vwar avek en mazorite United Seychelles, nou kapab fer sa diferans pour pep Seselwa. Nou le en vre Lasanble pour Sesel, en vre Lasanble ki senser e lwayal. Vre Lasanble. Pandan sa 5 an, sa Lasanble ki'n la, mon pa'n war li'n fer preski dir nanryen pour zenn. Preski nou lavwa pa'n ganny tande, nou pa'n war nanryen, ni aktivite ki zot in propoze pour bann zenn. Sa nouvo line-up ki mon war zot in vin avek, United Seychelles, mon konfidan ki i pou kapab fer keksoz pli meyer pour nou, bann zenn, bann madanm, bann zenn fi. So, mon sel mesaz ki mon annan pour mon dir zot, le 27 Septanm, letan zot desann, zis annou fer nou line-up konfyans ek nou Prezidan, donn en vot, tik dan bwat li. As en zenn madanm, mon konvenki ki sa line-up ki United Seychelles in vin avek i enn ki meyer pour Sesel, enn ki pou annan prosperite, enn ki pou anmenn en bon fitir pour nou lazenes. E mwan, mon krwar, fermeman krwar ki avek United Seychelles i sel opsyon pour Sesel. Donk, mwan, konman en zenn, ler nou'n get Lasanble pandan sa 5 an, ou'n vwar ki pa lavwa tou kous popilasyon ki'n ganny pran an kont. Me ler ou regard sa line-up ki United Seychelles pe vin avek sa lannen, Dream Team 2025, ou vwar ki tou kandida ki'n ganny selekte i bann kandida ki konn zot distrik, ki annan zot zabitan a ker e ki pou pran tou zot lavwa, tou zot konsern pour met devan dan Lasanble Nasyonal, konmkwa ki ler tou lezislasyon a ganny fer pour Sesel, nou konnen ki tou manm Seselwa i annan en par ladan e ki ava aplik pour zot tou. Donk, mon demann zot pour sa lannen eleksyon, vot pour United Seychelles, pour en vre sanzman e en vre Lasanble pour Sesel. E depi 2020 ziska la ozordi, sa gouvernman ki'n la, la, in koz toultan lalang. Napa en sou laverite avek zot. E nou pa krwar dan zot. Se pour de rezon ki nou devret tir zot. E la, mon pe dir tou dimoun, zenn konman vye, vot pour US. Vot pour Dokter Herminie e Sebastien Pillay, son running mate, e tou kandida US. Ler nou get sa Lasanble, setyenm Lasanble ki ti la, parti mazoriter, LDS, in la, e napa nanryen ki zot in fer. Zot in la zis selman pour tap kalot dan bann mosyon ki benefis pep Seselwa ki US i anmennen. E akoz ki nou bezwen aprezan al revot pour met bann menm dimoun ankor, pour vin avek bann menm prensip? Konnen, an Kreol nou toultan dir, bouyon resofe. Bouyon blan i oke li, me selman bouyon koko resofe, sa i pou fer ou vant fer mal. So, mwan mon pe get LDS konmsi parey sa bouyon koko resofe, me mon pa pou kapab met zot la ankor. Ozordi, 2025, kot ou pase, dimoun i kriy ou dan en kwen, i apel ou, i koz ek ou, i eksplik ou, senpleman akoz i konnen se ou United Seychelles ki pou avans devan avek son konsern. Be en kantite sa bann dimoun ki pe apel nou, pe koz avek nou United Seychelles, i bann siporter LDS, ki'n vot LDS. E zot sitan dezapwente ki zot pa kapab ale kot bann dimoun ki zot in elekte. Zot pa gannyen sa bann dimoun pour reprezant zot. E se sa kot ler mon'n konmanse, mon'n dir ou in en traizon. In en traizon pour tou dimoun ki'n vot LDS. Prezan ou annan diferan lemosyon pe pase. I annan zis i kanmi pa kapab dir nanryen. I annan i sitan dezapwente, ni vote zot pa anvi vote ankor la. Personnelman, mwan mon krwar ki Seselwa i devret desann, fer son devwar, vote, elekte en reprezantan ki kapab reprezant ou. Sa dernyen 5 an, United Seychelles, mon krwar, in montre Seselwa lekel ki kapab reprezant li. Elekte en reprezantan ki pou kapab reprezant ou. Pa vini zis vot lemosyon, vot dan gro tim, vot dan gro ta ankor, parey nou ti fer 2020. Akoz 2020, nou pa ti kestyonnen nou. Sa bann dimoun ti ris nou dan en direksyon, nou'n ale. Lepep Seselwa dan son mazorite in al kot i ti ganny trennen. Apre la rezilta nou'n vwar, en bann enkapab. Enkapab diriz en pei. Sel parti ki'n montre pour dir ler i vin dan Lasanble i pare pour reprezant lepep Seselwa, se parti United Seychelles. E se pour sa rezon ki partou kot ou ete, dan nenport ki distrik ou ete, ou devret pe donn ou sipor en kandida United Seychelles pour Lasanble Nasyonal, me osi donn sipor nou kandida prezidansyel, Dokter Patrick Herminie. Ser, frer, pep Seselwa, nou'n prezant zot avek en group zonm ek fanm konpetan e kapab ki pou vin reprezant zot dan Lasanble Nasyonal, ki pou vin zot lavwa. Fer zot konfyans. Se zot ki ou lavenir. Se zot ki pou defann ou bann byen. Se zot ki pou anmenn devan zot bann konsern. Alors, le 27 Septanm, vot pour zot. Vot pour bann kandida United Seychelles. Vot pour en vre Lasanble pour Sesel. US pe demande, se sa, se sa ki US pe demande. Vre Lasanble. Zot ti pe swiv progranm politik an faver US, enn bann parti politik ki pe konteste eleksyon Lasanble Nasyonal le 25, 26 ek 27 Septanm. Dezyenm progranm i an faver Lalyans Nouvo Sesel, LNS. Lalyans Nouvo Sesel, en parti ki pou get malere. En Lasanble Nasyonal i responsab pour plizyer rol enportan dan en pei. Ki swa pour pas bann lalwa, siperviz Legzekitiv e fer sir ki i pe delivre e enplimant lalwa ki gouvern pei, e kree en platform kot deba e konsern pei e sak distrik i ganny anmenn devan. Pour bokou letan, lepep Seselwa pa'n vwar li avek en gran swa an se ki konsern bann kandida reprezantan dan Lasanble. Pour en premye fwa dan listwar Sesel, sa pep i annan li plizyer swa, alors i enportan ki ou konman en Seselwa, ou analiz byen e fer sir ou vot i konte e ou ganny en meyer reprezantan. Lalyans Nouvo Sesel, LNS, i ofer ou en swa. Enn ki met ou e ou byennet avan politik. En swa ki promouvwar en sosyete pli zis e an bonn sante atraver en gouvernman ouver e transparan. Ozordi plis ki zanmen, Lalyans Nouvo Sesel i donn ou sa swa atraver son 23 kandida ki pe debout dan eleksyon parlmanter. Lalyans Nouvo Sesel, en parti ki pou get malere. Nou'n ariv pour sa dernyen progranm Lasanble Nasyonal. Parey nou ti'n enform zot dan nou premye progranm, kot nou ti entrodwir nou bann kandida, la sa moman in vini pour nou eksplik zot ki mannyer nou pou konstitye Lasanble Nasyonal anba gouvernman Lalyans Nouvo Sesel. Depi ler nou'n konmans sa kanpanny, nou'n dir zot pour dir nou, nou anvi vwar en gouvernman avek en Lasanble Nasyonal ki fonksyonn separeman. E parey zot konnen, dan nou Konstitisyon, i deza annan sa provizyon kot gouvernman ki Legzekitiv, Lasanble ki Lezislativ e avek Zidisyer ki Lakour, i fonksyonn separeman pour fer sir ki sistenm gouvernans pei i fonksyonn dan en fason accountable e responsab. Nou, Lalyans Nouvo Sesel, nou krwar senserman ki nou kapab fer en pei fonksyonnen anba sa sistenm ki nou Konstitisyon i dikte lo nou. Nou Prezidan, Msye Alain St Ange, in koz lo la, e nou osi bann leaders, nou'n koz bokou lo la avan, e nou'n eksplike ki mannyer ki nou pou kapab fer sa fonksyonnen. I annan bann dimoun an deor ki zot, zot krwar pour dir en Lasanble Nasyonal san ki zot annan en mazorite, oubyen en mazorite absoli, zot pa kapab fer li fonksyonnen. Zot pe rod pour annan pli gran sipor pour zot Prezidan, pour Lasanble Nasyonal, pour siport zot bann progranm ki zot in met devan lepep Seselwa dan manifesto. Parey nou osi, nou'n prezant nou manifesto ki enkli ladan tou nou bann progranm ki nou pou delivre konman en gouvernman Sesel, konmansman le 28 Septanm 2025. Now you've seen the struggle, the endless fight, our country's future hanging in the night. But there's a voice that calls to rise. It's time to make a change, to reach for the skies. We've got the knowledge, the skills to lead. With hearts so strong, we'll take the lead. Together we stand united as one, for the better days that have just begun. We need your votes. It's time to take a stand. Konman en zenn, mon pa'n santi ki sa Lasanble i reprezant mwan. Nou lavwa pa pe ganny tande ditou. Sa pei, kot sa direksyon ki nou anvi anmenn li, pa pe vreman al dan sa direksyon. Napa en plan pour pei, i senpleman zot bous trou toulezour, napa en lalwa, napa en planifikasyon kote nou pe ale konman en nasyon. Nou lazenes pe ganny abandonnen. Pour nou bann zenn, sa pei napa vreman direksyon. Nou war ki zot pe pas bann lalwa ki zis bous trou toulezour, me vreman napa en plan pour donn nou en fitir. Ziska ozordi, mon pa'n war nanryen arive avek drog. Problenm i ankor la, i ankor even sirtou pli worse ki ti ete avan. Nou war sa bann dimoun ki lo metadonn, zot senpleman ganny abandonnen zot osi. Nou sistenm edikatif i pa'n amelyore ditou. Dernyen moman ou war, apre en bon pe letan ki demann zot resours pour fer en proze ledikasyon, dernyen moman ler eleksyon pe vini, zot fer enn de pti keksoz, apre zot bliy ou konpletman. Nou war ki bann lalwa pe ganny pase zis pour benefisye zot, zot pa pe envestir lo dimoun. Zot ganny allowance pour zot al travel, pour zot fer zot bann check medikal, me selman Seselwa, napa lenvestisman dan lopital, ni dan bann klinik. Bann nurse, bann dimoun ki etidye nursing, bann dimoun ki etidye pour fer tou lezot, nou kapab dir, travay ki annan dan sistenm lasante, zot pa pe ganny byen peye, zot pa pe ganny ankouraze. Nou Seselwa ki al deor, nou zenn ki al deor pour al etidye, pour retourn avek en tit for isi Sesel, i pa ganny sa plas pour li travay, akoz deza sa plas i ganny pran par etranze, oswa napa okenn lentere politik pour li lanmen pour li devlope. Sa etidyan osi i al deor, i tourn Sesel, i annan en lide pour li fer proze, pour li fer biznes avek, be sistenm finansyel pa siport li ditou, gouvernman i pa siport li ditou. En lenstitisyon ki ti forme pour siport popilasyon pour devlop biznes, ozordi en lenstitisyon ki pe zis follow bann menm mantalite kapitalis. E mon kapab kontinyen dir plizyer issues osi ki nou gannyen toulezour dan sa pei. Me parey sa lenstitisyon ki sipoze siport nou, siport devlopman sa zenn ki vin Sesel, Lasanble Nasyonal i sipoze vin gete, fer sir ki tou sa bann lenstitisyon ki'n ganny forme, ki annan en manda pour ed nou, pour siport nou konman zenn, i pa pe ganny fer. Lasanble pa pe fer nanryen avek sa bann issues, pa pe enterfer lo anything ki annan avek gouvernman, e ou kapab war ki senpleman nou ozordi nou napa en lavwa dan Lasanble Nasyonal. Akoz Lasanble Nasyonal i pe zis defann bann lentere parti e pa pe defann lentere bann Seselwa, e sirtou bann lentere bann zenn ki nou annan ozordi dan nou pei. Talyans Nouvo Sesel, en parti ki pou get malere. Mwan, mon'n toultan en demokrat. En demokrat ki krwar dan lademokrasi e rekonsilyasyon. Me ki nou'n war dan sa dernyen Lasanble Nasyonal? Bann manm Lasanble in plito lager antre zot, dan plas anmenn vre solisyon pour problenm pei e lape antre nou pep. En legzanp i kler. Dan Lasanble nou'n war bann manm LDS in soutir e protez bann perpetrators. Nou dan Lalyans Nouvo Sesel, nou krwar dan lazistis e se pour sa rezon ki nou krwar dan en Lasanble pli balanse, kot pei a pli benefisye e kot progre a renye dan Sesel. Alors, mon demann zot, le 25, le 26, le 27, pour donn sipor Lalyans Nouvo Sesel e vot pour nou bann kandida. Lalyans Nouvo Sesel, en parti ki pou get malere. Apre bokou lannen kot Sesel in plito divize, kot kouler e lapartenans parti politik in vin o sant devlopman, Parti Lalyans Nouvo Sesel pe ofer Seselwa sa swa pour annan en gouvernman linite nasyonal. En eleman enportan ki promouvwar stabilite pour nou pti pei Sesel, kot byennet Seselwa i ganny met o sant fondasyon tou devlopman nou pei, en fason ki nou tou nou vwar nou sans lapartenans, konekte e angaze pour kontribye dan nou sosyete. Akoz nou krwar dan progresyon en nasyon san okenn baryer, nou krwar dan lazistis sosyal, nou krwar dan en gouvernman ouver e transparan, nou krwar dan enklisiv tou Seselwa malgre diferans politik atraver dyalog nasyonal. An metan lanfaz lo separasyon travay legzekitiv e lezislativ, e atraver nou reprezantasyon bann manm parti LNS dan Parlman, se lo sa perspektiv ki nou pou anmenn sa vre sanzman pour en Lasanble efikas. En Lasanble ki promouvwar linite nasyonal pour ede batir en sosyete stab, promot krwasans ekonomik, amelyor sekirite nasyonal, ranforsi korperasyon enternasyonal e pli enportan, etabli en fondasyon zis e en Lasanble pli efikas. Lalyans Nouvo Sesel, en parti ki pou get malere. Eski nou pou kontinyen swiv en Lasanble partizan? Eski sa kalite pratik pou ede kree en zenerasyon responsab e respektab? Anba Lalyans Nouvo Sesel, sa pou sanze e pou met nou distrik avan politisyen. An rezilta sa, nou Lasanble a ganny reprezante profesyonnelman atraver bann bon legzanp pour lavenir nou zanfan e pour tou Seselwa. Pandan sa 48 an ki'n pase, nou'n vwar ki mannyer bann manm Lasanble Nasyonal in travay avek parti ki ti o pouvwar avan LDS. E nou'n vwar osi bann manm Lasanble Nasyonal dan parti LDS ki mannyer zot in travay pandan sa dernyen 5 an ki'n pase. E ler ou gete, napa diferans. Parski sa bann manm Lasanble Nasyonal, gouvernman avan e gouvernman la, zot in siport zot parti, zot in siport zot lekor e zot pa'n siport ou konman lepep Seselwa. Parey serten in dir, nou'n vin pran tou sa ki pour nou. E ler ou analiz sa, e ou get bann keksoz ki'n pase, ou vwar pour dir wi, zot in pran tou sa ki pour zot. Zot in siport zot parti, zot in donn zot lekor bann gro lapey, zot in donn egzekitiv gro lapey, zot in donn bann gro gro allowance, ki nou, lepep Seselwa, zot in donn nou bann pti pti bout, bann dernyen pti bout, parey nou dir, ki reste dan lakrenm gato. Ler zot pe al fer sa desizyon, le 25, 26, 27 Septanm, zot bezwen fer en desizyon ki pour zot, pa pour en parti politik. Mon'n deza dir oparavan ki zot bezwen vot pour en Lasanble ki reprezant zot. Lalyans Nouvo Sesel, en parti ki pou get malere. Nou Konstitisyon i mansyonn klerman en reform konstitisyonnel. Sa i a ede revwar pouvwar prezidansyel, rann Parlman pli for e garanti lendepandans bann lenstitisyon legal, enkli latransparans, laliberte lenformasyon ek mekanizm legal ki permet sitwayen akey responsabilite gouvernman. Nou pou lans en dyalog nasyonal pour tou dimoun san parti politik lo reform konstitisyon pour amelyor kontrol ek balans. Sa i a promouvwar lademokrasi. En sosyete fonde lo lademokrasi i bezwen en parlman efektiv e bann parlmanter ki egzers zot manda efektivman, reprezant lavwa sa ki'n met zot la e defann drwa e lentere son sitwayen. Lalyans Nouvo Sesel, en parti ki pou get malere. I enportan pour tou sitwayen pour konpran ki en manm Lasanble Nasyonal i pa zis reprezant son distrik, i reprezant tou sa pei. Akoz tou bann lalwa ki zot fer, i afekte pei antye. I reprezant sa sitwayen dan son distrik, sa sitwayen dan sa pei, sa lanvironnman ki zot pe detri ozordi, sa bann lisyen ki zot pe touye, tou sa bann zannimo ki nou annan dan sa pei, e tou bann zabitan, nou tou, nou bezwen travay ek kanmarad pour nou kapab fer sa pei bouz devan. Sa pei i pour tou Seselwa, e si nou pa travay pour tou Seselwa, nou pa pou zanmen kapab avanse. Pour nou annan en meyer pei, nou bezwen fer Sesel en pli bon landrwa pour tou son sitwayen. Nou anvi en Lasanble egal e zis ki vreman reprezant lepep Seselwa e annan sa lanvi pour debat pour zot lentere. Vot pour sa vre sanzman. Vot pour en kandida Lalyans Nouvo Sesel dan sa enn Lasanble. Fer sa Lasanble vin ou Lasanble. Dimoun avan politik. Tro bokou letan, Seselwa in zis eksperyans menm kalite sitiasyon politik dan Sesel. E nou'n vwar touzour se ki de lafors ki pe partisipe, e menm si i annan lezot ki pe esey partisipe, nou vwar ki sa de lafors i toultan pe bataye avek kanmarad. Dan en fason mon kapab dir ki Sesel i ganny met otaz ouswa in reste dan menm sitiasyon, savedir i pa devlop plis ki i bezwen devlope. E se pour sa rezon ki nou bezwen fer en desizyon. E la in sa letan pour nou fer li. Nou bezwen fer li akoz nou bezwen mazin lavenir nou zanfan e lavenir nou pei. Annou fer li pour Sesel. Lalyans Nouvo Sesel. Alor zot tou, spesyalman bann zenn ki nou pa santi nou lekor nou reprezante dan sa Lasanble, annou pran en bon desizyon dan sa eleksyon ki pe vini. Annou swazir sa bann kandida dan Lalyans Nouvo Sesel ki pe vin travay pour zot e ki pe vin anmenn sa nouvo lespri pour sa pei. Ser avek frer Seselwa, ler zot al vote le 25, 26 e 27 Septanm, zot pe al vot pour en Lasanble, en Lasanble ki pou travay pour zot. Alor, mon pe demann zot, tou mon bann frer avek ser, pour zot al vote pour balans sa Lasanble. Alor, vot pour Lalyans Nouvo Sesel, vot pour nou bann kandida, ki enkli nou osi ki la. Nou demann zot pour fer sa pour zot pei Sesel. Tik anba, tik tou anba pour Lasanble. Lalyans Nouvo Sesel, en parti ki pou get malere. Zot ti pe swiv progranm an faver parti LNS ki pe debout dan eleksyon Lasanble Nasyonal. Nou pas lo lot progranm ki an faver Linyon Demokratik Seselwa, LDS. Fer Sesel pli for, fer Sesel pli zoli, met tou nou zefor, fer Sesel pli for, pli zoli. Fer Sesel pli for, fer Sesel pli zoli, met tou nou zefor, fer Sesel pli for, pli zoli. Lasanble Nasyonal i ganny konsidere konman dezyenm lebra gouvernman akoz i zwe en rol fondamantal pour garanti lademokrasi e rann gouvernman responsab devan lepep. Lasanble i osi en lebra kle dan konstriksyon en gouvernans ki baze lo lalwa, responsabilite e volonte lepep. Malgre ki nou souvan dekrir Lasanble Nasyonal konman moter prensipal lademokrasi, leksperyans setyenm Lasanble in montre ki realizasyon sa lobzektif i pa toultan fasil. Pour Speaker Roger Mancienne, ti en defi konsiderab pour gard disiplin, asir lord e fer Lasanble fonksyonnen dan en fason konstriktiv malgre bann kontrent. Lopozisyon, United Seychelles, ti souvan adopte en latitid arogan, fer tapaz e obstriktiv ki ti afekte bon fonksyonnman Lasanble e ralanti son kapasite pour delivre lo son manda. Dan sa konteks difisil, Speaker ti bezwen demontre en gran matirite politik, pasyans ek en stil leadership ferm me zis pour gard respe pour regleman Lasanble e anmenmtan asir en balans ant bann divers lopinyon politik prezan dan Lasanble. Dan sa 5 an ki'n pase, LDS in akonpli bokou. E sa se akoz nou annan en Lasanble Nasyonal ki serye, responsab e konpetan, e ki'n travay ansanm avek Prezidan e Vis Prezidan e Konsey Minis pour anmenn bann plan e bann progranm ki zot in desid lo la. Si nou ti napa sa kalite mazorite dan Lasanble, nou pa ti pou'n kapab fer sa louvraz ki nou'n fer dan sa 5 an ki'n pase. Alor, i enportan, dan sa manda ki pe vini, ki nou kontinyen avek en mazorite solid LDS pour kapab siport nou gouvernman, anmenn nou lavwa dan Lasanble e fer sir ki pei i devlope e progrese. Sa ki enportan, se ki sa lekip LDS ki nou pe prezant zot konman kandida, i annan bann zonm ek fanm kapab, ki kapab antreprann sa travay ki neseser dan Lasanble Nasyonal. Manm Lasanble ki ou elekte pour reprezant ou, i bezwen konstriktiv. I bezwen annan en latitid pozitiv, kot i fer en kontribisyon ki enportan, ki valab pour travay ki devan li. I bezwen rode ki mannyer nou fer avanse bann plan e progranm ki devan nou. Ou kapab annan kritik si ou le, me selman kritik i bezwen pozitiv e fer keksoz avans devan, ki mannyer pour fer pli byen sa ki nou anvi fer. Pour sa bann rezon ki mon'n donnen, ou bezwen met sa kandida LDS ki dan ou distrik konman ou reprezantan, ou manm dan Lasanble Nasyonal. Se koumsa ki nou pou ganny en Lasanble ki alaoter e kot bann manm i merit sa tit onorab ki devan zot non. Alor mon demann ou e mon demann tou Seselwa pour vot pour ou kandida LDS pour Lasanble Nasyonal, pour ki ou a ganny en Lasanble ki ou a kapab annan konfyans ladan. Mwan, mon apel John Servina, mon sorti dan distrik Mont Fleuri. Depi ler mon pe swiv Lasanble, mon'n get tou sa bann kandida ki'n dan Lasanble, sirtou avek kandida US, mon tre an koler. Akoz sak fwa ler zot vini pour vin diskit bann keksoz ki enportan, menm ler ki zot pe fer tou sort malelve, tou sort tapaz dan Lasanble, menm zot fer malelve avek Msye Speaker, zot pa le ekoute. Nou war ou dan kler ki ou pe fer. Nou'n aksepte sa mosyon. Nou war ou dan kler ki ou pe fer. Nou'n aksepte sa mosyon for closure of debate. Ou pe act beyond ou lotorite konman Speaker. Prezan nou pou vot lo mosyon ki lo order paper. Personn pa'n vot pour. Mon pou kontinyen koze. Mon pou kontinyen koze lo non lepep Seselwa. Kontinyen koze. Pe vin koudpye zot State House. Gouvernman, ou pa dokter ou. Mersi bokou. Selman mon a les CEO regard ou lebra, regard ou lipye, e ou toultan koumsa ou. Bon, mersi. Sa ou problenm. Onorab, mon'n vin dan sa pei pour mon vin travay, frer. E mon pe delivre ek tou mon kapasite. Parski sa ki ou'n dir mwan la, i ensilte mon lentelizans e mon pa pou aksepte. OK? Mon pa pe fer malelve, Msye Speaker, me selman ou abitye fer malelve, mon bezwen met ou dan ou plas, frer. Nou tou nou'n vwar sa konportman arogan lopozisyon, malgre dan zot minorite, ti servi Lasanble pour fer politik mizerab. Zot ti fer tapaz olye travay. Zot ti maltret bann minis, zot ti walk out e montre ki zot napa okenn respe pour sa lenstitisyon ni pour lepep Seselwa. Lot deklarasyon mon anvi fer, mwan mon enn sa manm ki pa'n deklar son assets. Premyerman, Mr Speaker, mwan mon pou met lo rikord ki wi, 2024, mon pa'n deklare. Setyenm Lasanble in vwar en lopozisyon san vizyon, san solisyon e san respe ki ozordi i oule fer Seselwa krwar ki zot sel opsyon. Sa bann persepsyon e bann lekspektasyon ki pe koz lo la. Onorab, bann onorab lopozisyon, zot pe fer tousala zis pour met enteripsyon, obstruction dan deroulman Lasanble. Mon pa war ki annan okenn matter of privilege, okenn point of order ki merit ganny konsidere. Onorab Pillay, mon pe demann ou gard lord. Minis Marie-Céline Zialor i enn bann minis ki'n ganny mank respe e fer afron a plizyer repriz. Mon'n fer analiz depi ler mon'n minis, mon letan ki mon'n pase dan Lasanble Nasyonal pandan sa 4 an edmi ki mon la, e mon'n ganny mon bann lenformasyon direk avek clerk Lasanble Nasyonal. An prensip, mwan, mon'n reponn apepre 64 kestyon dan Lasanble Nasyonal. E letan mon'n konte, mon'n kalkile ant bann manm LDS konbyen kestyon in demande, avek bann manm US. Bann manm US in demann mwan wit kestyon. E bann manm LDS in demann mwan 56 kestyon. Zis sa diferans ant lakantite kestyon ki'n ganny soumet par nou bann manm LDS, i montre ou lakantite travay e lentere tou sa bann manm. E LDS, son bann manm ki'n demann bann kestyon, se bann manm ki'n ganny elekte dan zot distrik e osi bann manm ki ti proporsyonnel. Akoz bann manm US, lamazorite kestyon ti bann kestyon ki sorti kot zot bann manm elekte. E zot bann manm proporsyonnel pa'n demann, pa'n soumet okenn oral question. Sel manm ki ti antre proporsyonnelman dan Lasanble Nasyonal US ki'n demann mwan kestyon, se sa nef PNQ ki Onorab Sebastien Pillay ti demande, e byensir lamazorite fwa pour vin kriye ek mwan, pour vin dir ek mwan demisyonnen, pour vin ensilte, pour vin imilye. Sa ki enteresan avek mon lenteraksyon avek lopozisyon US dan Lasanble, se ki dan sa bann wit kestyon ki zot in demande, zot in soumet ek Lasanble avek clerk, i annan en pe kestyon ladan ki pa'n ganny demande. Akoz senpleman zot ti walk out. E problenm avek Speaker, lamazorite fwa se bann manm proporsyonnel, pa bann manm elekte, manm proporsyonnel ki ti ganny direktiv, petet Speaker in demann enn pour kit lasal, e ki ou war tou sa bann manm ki zot in ganny elekte, menm si sa zour mon ti dan Lasanble, zot ti annan kestyon ki zot bann electoral in elekte zot pour vin demande, zot pa'n reste, zot in vwar en presyon, zot bezwen swiv sa bann manm proporsyonnel ki pa'n ganny elekte, pour zot pa demann kestyon ki zot bann elektora in konfye zot sa responsabilite pour vin demande, e zot pa'n demande. Pa'n ariv en fwa sa, zis en fwa sa. In ariv ek mwan personnelman apepre trwa fwa. E letan bann manm LDS zot, zot in vin demann bann kestyon. Sirtou bann kestyon, zot in demann kestyon kontroversyal osi, en. Demann bann kestyon, US li in tranpe. Zot in tranpe e zot in profite pour zot ridikilize. Zot pa'n ridikiliz zis mwan. Zot in ridikiliz osi nou bann manm LDS akoz zot in fer show konmsi, vwala, ou prop gouvernman pe demann kestyon, me pa sa ki mannyer ou fer dan demokrasi, ler ou pa dakor avek en proze, en keksoz gouvernman, menm si ou dan menm parti politik ou anmennen. E zot, zot in prefere, sirtou mwan personnelman, ganny kriye avek, ganny ensilte, e menm si annan letan kot mon'n bezwen met mon lipye ater pour mon ganny refize ganny bully par sa bann US, e sirtou bann manm proporsyonnel US ki pa ti'n ganny elekte e ki ti vin zis met dezord dan Lasanble Nasyonal. Mon'n bezwen met mon lipye ater e refize ganny bully, ki annan bann lenstans kot mon'n demann Msye Speaker pour mwan pa koze, les zot fini kriye, fini dispit. E zis pour montre ou lafason ki mannyer sa bann dimoun i operate, lafason ki mannyer zot napa respe pour en lopinyon ki pa parey avek sa ki pour zot. Ler zot in tranpe dan kestyon LDS, zot demann en kestyon siplemanter kot mon pe reponn, zot, letan zot pe demann zot kestyon, zot in ensilte, zot in mal pale, in maltrete, zot in fer tou sa kalite koze mirak ou pa konnen dan kestyon. Ler pour mon reponn, akoz zot pa kontan sa ki mon pe dir, zot pa dakor avek, kriye, pa pou les mon fini koze, pa pou fini reponn, e plizyer fwa mon'n bezwen reste trankil, dir avek Msye Speaker, mwan, mon konnen ki savedir respe, ler lot dimoun pe koze, ou bezwen ekoute, sirtou si li in asize, in ekout ou. E mwan mon'n asize, mon'n ekoute kantite fwa, sirtou letan ou al prezant Bill, tou dimoun i fer speech, e bann dimoun US maltret ou, dir en pake mansonz, ou asize, ou ekoute, nou pa ti kriye avek zot nou. Me zot, ki zot fer, letan ou pe reponn, zot kriye. E i montre ou zot vre kouler ki sa bann dimoun napa tolerans pour lezot dimoun ki annan en divers lopinyon. Mon apel Pat Gordon, zabitan Praslin. Mon swiv en bon pe Lasanble Nasyonal, ki vreman, vreman deplorab, ki mannyer keksoz i ganny deroule dan Lasanble. Pour nou en lider lopozisyon kriy ek nou Speaker, anmenn minis dan Lasanble ki dir minis pa pe travay byen, pa pe isi, pa pe laba, be selman zot pe pran bokou son letan, sa bann minis anmenn dan Lasanble tou lazournen, dan plas ki al fer son travay. Ler zot pa satisfe avek keksoz ki pase pa dan zot faver, zot ankoler, zot zis walk out. Me pa sa en Lasanble ki mon ti anvi trouve dan nou pei. I vreman sagrinan bann keksoz. US, SPUP, i ti annan en mazorite vreman o komansman, letan koudeta ti'n ganny fer, ti annan en mazorite Lasanble ki vreman tou li menm, napa okenn dimoun. Epi ler in fer miltiparti, li sel dimoun ki ti antre, i ti antre, mon krwar, Mancham premye kou, mon krwar, epi Wavel ti vini, zis Wavel tousel konmsi. Aprezan, zot ti aprouv bann bidze, zot aprouv bomaten, letan i dir ou 10 er, 11 er, in fini tou bann zafer, napa nanryen pour fer ankor. Bon, ozordi, ou get en parti ozordi, la, ler aktyel la ozordi, ou get en parti LDS ki annan en mazorite absoli, pour li aprouv en bidze, i pran en ta letan, akoz i fer bann keksoz ki prop, bann keksoz ki transparan. Letan mon'n swiv Lasanble sa dernyen 4 an e kek la, be toultan nek mon'n vwar lopozisyon, nek zot walk out, zot bann mosyon ki zot anmennen, i pa valab trwa kar ditan, e zot, ler LDS i anmenn pour zot, zanmen zot pare pour vot lo la, e toultan zot pe rod kritik konmsi pour zot pa vote, ouswa zot pou walk out. Be prezan, ki mannyer ou pou kapab elekte en parti walk out? Let's say en parti walk out. Pep Seselwa, diferans i kler. Lopozisyon ti antre dan Lasanble pour fer tapaz, pour maltret minis, mank respe pour nou bann profesyonnel e teknisyen, e souvandfwa abandonn zot responsabilite. Sa se sa menm lopozisyon ki pe demann ou pour vot pour zot. Pour fer kwa? Zis pour zot vin fer menm malelve e menm larogans e met retar tou devlopman e progre ki nou dan LDS nou'n planifye pour nou zoli pei e son zabitan. Anmenmtan, nou osi annan bann nouvo veni lo lasenn politik ki pe ofer ou lesyel, san vreman en plan konkret, san okenn direksyon e solisyon. En bann kandida ki napa okenn konpetans, ni menm okenn volonte senser pour ede devlop sa pei e ede dan lepanouisman sa pep, me plito pour zot prop lentere personnel. Ler mon pou konpar sa line-up dan nou kote LDS avek kote US ek lezot parti, mon pa war en pli bon line-up ki dan LDS, ki vreman fantastik. Akoz napa lot swa pour nou fer, se donn LDS sa eleksyon ankor, donk redonn Prezidan Wavel Ramkalawan sa 5 an, donn Wavel Woodcock dan mon distrik sa lot 5 an, nou a fer pei bouz an avan e tou lezot distrik, fer sir ki zot donn nou bann MNA ek Prezidan Wavel Ramkalawan pour nou anmenn sa pei pli lwen ankor. Avek en Lasanble LDS dan mazorite, nou war pour dir bann bidze, bann keksoz i ganny delibere, menm si zot kit Lasanble, zot ale, nou, nou toultan reste pour nou travay, pour nou vot lo bidze ki nou Prezidan e gouvernman LDS i vin avek, pour nou kapab bouz pli devan konman en pep. Ben, mon pa vwar okenn kandida ankor. Mon war pour LDS i pli meyer, mon war pour LDS i koze letan i annan, i koz en keksoz ki annan sans dan Lasanble, e tandis ki ler mon get lopozisyon, zot zis boycott. Zot zis boycott. So, meyer kandida ki mon pou swazir, mwan, se tou sa bann kandida LDS, mon krwar, ler nou al vote, Kreol, Seselwa, annou fer en bon swa. Ozordi, Sesel e Seselwa i bezwen en lekip ki konpran byen travay Lasanble. En lekip ki kapab delivre e ki pare pour travay pour lepep. Nou pe apel zot. Vot pour bann kandida LDS. Bann ki pou reprezant zot avek dinyite, defann zot lentere e travay dir pour zot dan 8enm Lasanble. Pran bokou letan pour nou vin li alafen. Pa les li sap nou, Annou bers laliberte, les pozitivite pran kontrol nou lavi, pour nou kapab ansanm avans pli devan. Nou'n lager pour kit latet par lao delo. Annou pa les laliberte sanz direksyon. Ansanm dan linite, nou a pran nou en desizyon. Avek fyerte nou a flot nou zoli paviyon. Nou'n lager pour kit latet par lao delo. Annou pa les laliberte sanz direksyon. Ansanm dan linite, nou a pran nou en desizyon. Avek fyerte nou a flot nou zoli paviyon. Ansanm dan linite, nou a pran nou en desizyon. Avek fyerte nou a flot nou zoli paviyon. Avek fyerte nou a flot nou zoli paviyon. Bokou dimoun i krwar pour dir sa de lebra gouvernman, lezislatif avek legzekitif, i mars endepandan kanmarad. Sa i pa vre ditou. Sa de lebra i travay tre pros. E bokou bann proze, par egzanp, ki nou fer dan distrik, se akoz nou ganny bokou presyon sorti kot bann MNA ki konn zot distrik e ki demande, ki ensiste e ki kontinyen met presyon. Mwan, konman en minis ki annan sarz lapes e en kantite travay ki mon'n fer dan bann distrik, mon'n fer li akoz mon'n ganny sipor e mon'n ganny presyon sorti kot bann MNA. Ler MNA pa fer son travay, i pa marse. Parey, annou pran par egzanp Port Glaud. Port Glaud, MNA US ki ti la, in sey kontakte mwan pour nou al dan distrik, pour nou gete ki mannyer nou pou fer, mon ale, i pa la. Konmsi sa bann keksoz pour mwan i en pe dezapwentan. Fodre dimoun, ler zot vote, zot vot pour bann MNA ki serye, bann MNA ki kapab konsevwar en proze, e en MNA ki kapab anmenn sa proze, fer sir pour dir i terminen. Get Glacis ankor. Nou fer li, kanmenm pa bout nou bezwen fer li. E bann peser i kontan. Alors, mwan mon ti ava kontan dir avek tou dimoun, swazir ou MNA byen. Swazir en MNA ki kapab travay avek sa gouvernman ki la, ki anvi travay avek sa gouvernman. Pa en MNA ki boycott, en MNA ki sorti, ki walk out, sa bann keksoz koumsa. Nou bezwen bann MNA ki pozitiv e ki vin travay avek sa lespri pozitivite. E sa mon krwar se bann MNA LDS ki pou vreman fer sa travay pli byen pour nou distrik, pour nou pei e pour tou nou zanfan. Non selman i enportan ki gouvernman, ki ladministrasyon i annan en Lasanble ki for pour permet li pas son lalwa, pour permet li fer bann keksoz ki dan sa manifesto. Me i osi enportan ki gouvernman ki ganny elekte i siport son Lasanble Nasyonal. E sa i enportan sa, akoz se atraver sipor ki gouvernman pou donn bann manm Lasanble Nasyonal, se koumsa ki bann distrik pou ganny bann keksoz ki sa bann manm Lasanble Nasyonal i anvi fer dan zot distrik. Alor, en pti pe parey logo STC, ki annan en triyang ki vir en kote, en triyang ki vir en lot kote. Travay ladministrasyon e travay Lasanble Nasyonal i en two-way street. Gouvernman i bezwen Lasanble, Lasanble i bezwen gouvernman. Se pour sa rezon ki le 27 Septanm, lepep Seselwa i konnen ki sa ki i bezwen fer, se met Ramkalawan State House e met en Lasanble LDS dan son mazorite. Frer ek ser Seselwa, pour ki en gouvernman i kapab fonksyonnen e akonplir son rol, i enportan pour ki sa ladministrasyon i annan li sipor en Lasanble Nasyonal. Se sa ki'n permet nou, pandan sa dernyen 5 an, akonplir bokou dan nou pei Sesel. Premyerman, ou bezwen en Lasanble pour aprouv ou bann minis. Dezyenmman, ou bezwen en Lasanble pour aprouv bidze pei. Atraver sa bidze, tou bann depans i ganny legalize. Se sa ki permet pour nou donn meyer ledikasyon, meyer lasante, antreprann bann proze lenfrastriktir e tou bann lezot keksoz tel ki lapey travayer. Alor, letan bidze i ganny aprouve, la aprezan ou kapab devlop ou progranm. Parey ou konnen, LDS in prezant en manifesto ki'n dir, annou fer Sesel pli for e pli zoli. E pour nou kapab fer sa arive, mon pe demann zot pour vot pour bann kandida LDS, ki dan sa fason, mwan konman Prezidan, mon ava konnen ki pou dir mon annan en Lasanble Nasyonal ki, atraver deba, atraver kestyon, atraver klarifikasyon, zot pou donn sa sipor e menm fer serten sanzman ki devret ganny fer, afen ki ou, konman en sitwayen, ou ava resevwar sa ki meyer. Alor, pandan sa bann zour kot eleksyon pou ganny fer e ki pou fini le 27 Septanm, mon pe demann ou pour donn mwan konman Prezidan en Lasanble ki for, en Lasanble ki pou kapab permet nou akonplir nou manifesto pour ou e pour lavenir Sesel. Sesel pli for, fer Sesel pli zoli, met tou nou zefor, fer Sesel pli for, pli zoli. Lasanble Nasyonal, lopozisyon ozordi pe demann en mazorite, be pa bliye, sa bann dimoun ti deza en mazorite. Zot ti annan mazorite absoli. E akoz ki ozordi zot en minorite? Annan en rezon akoz, akoz Seselwa ti war pour dir zot pa ti pe delivre dan zot travay. E se pour sa rezon ki anmezir tou le 5 an, sak fwa eleksyon, zot lafors i diminye, ki ozordi zot war zot dan en minorite. E la ki zot en minorite, zot pe vin anbet ou, pour fer ou krwar ki donn zot en mazorite, zot pou fer travay, ben nou'n fini vire sa paz. Ozordi, nou annan en Lasanble ki pe travay e nou'n vwar ki zot pe delivre, e alor mon pe dir 2025, annou donn li son Lasanble. No turning back, kit bilan menm. Fodre zot konmans konpran Seselwa. Annou aret les sa bann dimoun anbet nou. Nou'n lager pour sanz sa sistenm koronpi ki ti la. Nou pa pou kapab viv lo sistenm koronpi ankor. So, mon bann zenn, vot LDS, fer bon swa. Annou ale Sesel, LDS nou pa pou zanmen les tonbe. Vot LDS, no turning back, kit li lanmenm. No turning back, kit li lanmenm, zoli zwe, Linyon Demokratik Seselwa, LDS Sesel. Ale Sesel, ale LDS, nou pa pou zanmen les tonbe. Ki nou dir? No turning back. Kit li lanmenm, LDS Sesel, nou pa pou zanmen les tonbe. Pa bliye nou. Vey nou. Fer Sesel pli for, fer Sesel pli zoli, met tou nou zefor, fer Sesel pli for, pli zoli. Fer Sesel pli for, fer Sesel pli zoli, met tou nou zefor, fer Sesel pli for, pli zoli. Zot ti pe swiv progranm politik an faver LDS, enn bann parti politik ki pe konteste eleksyon Lasanble Nasyonal. Katriyenm e dernyen progranm pour ozordi i lo lapar Seychelles United Movement, SUM. Annou leve, annou debout, nou pei bezwen nouvo lavwa. Zot in fer ase lamizer koze, me nou, nou dir makoki kapab rod solisyon. Nou bann zenn, nou anvi anvi sanzman, nou anvi en lavenir ki briye parey soley bomaten. Sesel nou'n pare, nou pou met Mako dan State House san regre. Ser, frer Seselwa, moman in arive pour nou pran sa desizyon enportan, pour nou swazir bann dimoun ki pou vin sa lekip serye e senser pour anmenn en transformasyon pour nou distrik ek nou pei. SUM in annan sa progranm pandan sa 2 an pour li anmenn en reform e anmenn prosperite pour lanasyon Seselwa. Akoz nou konnen ki gouvernman aktyel dirize par Wavel Ramkalawan in fail nou mizerableman. E zis dan 9 zour avan eleksyon, zot in fer nou krwar pour dir zot pe vin anmenn en manifesto pli meyer. Sa manifesto ki zot pe vin dir nou, zot pe al rebatir fondasyon. Alor Seselwa, si zot pe al rebatir fondasyon, i montre nou ki zot in fail pour konstri sa Sesel pli meyer pour tou son zanfan ki zot ti promet an 2020. Eski la i en letan pour nou al met en tim ki napa en lide, ki prezan pe mazin fondasyon pour nou pei? Oubyen en tim ki annan sa plan, ki annan sa vizyon pour anmenn sa pei ver prosperite pour ou avek ou fanmir? Si SUM i antre dan gouvernans pei, nou pou vwar deswit bann keksoz ki Mr Marco in dir avek son lekip dan Lasanble Nasyonal. Ou merit fer li sa konfyans. Ou merit donn li sa langazman pour ou benefisye. Ou'n vwar ki mannyer ou'n pas lamizer, ou'n pas dan soufrans, vi an ron, ek nou pa ek nou, birokrasi, anpes ou debrouye. Alors, eski ou pou donn dimoun lanmen, anmar ou lanmen apre dir ou travay, anmar ou lipye apre dir ou taye? Non. Seselwa, annou debout for. Annou annan konviksyon. Annou annan sa lavolonte pour met en tim SUM dan gouvernans Sesel. Sel fason pour nou vwar sa vre lalimyer ki ou avek ou fanmir ti swete parey an 2020. Frer ek ser Seselwa, deza 5 an in pase. 5 an in pase kot tou Seselwa ti anvi en sanzman. Be en sanzman ki'n vin avek zis dimoun. Me latitid pa'n sanze. En sanzman ki'n arive, zis en prezidan in sorti State House e en lot in antre. En sanzman kot in anmenn en mazorite LDS dan Lasanble e avek en egzekitif. Be ki nou'n war? Tou sa manm Lasanble in vin zwe avek lepep Seselwa. Sel keksoz ki zot in fer byen, se rubber stamp tou sa ki egzekitif in fer. Zot in bliye lekel ki ti anvoy zot dan Lasanble. Sel keksoz zot in fer byen ankor, kas Konstitisyon, rearanz Konstitisyon dapre zot kapris. E personn at any point pa'n zanmen dir non kan i mal. Byen ou mal, zot in zis kontinyen pran e fer li bouze. Parey zot ti dir, menm si i mal, nou pou aprouve. Kontan zot pa kontan. Parey zot ti dir, nou pou pran tou sa ki pour nou. E wi, i egzakteman ki zot in fer. Lepep Seselwa, en Lasanble LDS in kit nou tou deryer. Kan zot in anvi fer larme vin gard, zot in fer. Kan zot in anvi reamande, zot in reamande. Me dan tou sa bann reamannman ki zot in fer, se pa lot ki en group dimoun ki'n soufer. Sa se lepep Seselwa an zeneral. Ozordi, nou tann Wavel Ramkalawan i dir nou, si en Lasanble pa LDS, savedir sa pei pa pou bouze. Eski vre, si sa Lasanble i sanze, soley pou aret leve bomaten? Lalin pou aret vini aswar? Be avan Lasanble LDS ti an total, pei dan en fason ou en lot, kanmenm dan en andikapman, i ti pe marse. Me san en Lasanble LDS total e en Lasanble ki SUM i antre, kontribisyon pou pli bon ki sa ki la ozordi. Lepep Seselwa, en Lasanble SUM avek manm SUM ladan, nou asire ki manm SUM pou annan zot a ker. Manm SUM, dan zot door to door, in ekout zot aspirasyon, in ekout zot douler, e tousala, en Lasanble SUM, ler nou pou ganny elekte, pou anmenn zot pwen e zot konsern devan. Napa en lot fason fer. Sel fason fer, se tir sa bann dimoun dan Lasanble. Anvoy en group dimoun ki garanti pou siport zot. Anvoy en group dimoun ki pou travay pour zot. Anvoy en group dimoun ki annan konsyans e ki annan zot a ker. Sa bann dimoun ki zot ti dir, zot pa ATM machine. Pa vin tap zot laport. Zot dan zot lakour, san realize zot trwa travay prensipal konman bann manm Lasanble, ki zot distrik e zot constituents ti part of zot travay. Me sa bann dimoun in bliy net. Ozordi, en ladministrasyon LDS pe fer nou krwar ki en Lasanble san manm LDS pa pou fonksyonnen. Nou'n war bann biasness ki'n arive ant Speaker ek Deputy Speaker dan Lasanble. Menm si pa ler vre keksoz ti mal, me selman zot ti annan sa lotorite pour zot fer sa ki zot anvi. Pa sa ki nou anvi ankor. Nou anvi en Lasanble balanse. En Lasanble kot lepep Seselwa e tou dimoun dan tou distrik i ganny met a ker. Kot tou dimoun i war en sense of belonging dan sa Lasanble. Zis demann zot lekor, lepep Seselwa. Pandan sa dernyen 5 an ki nou'n elekte en group LDS, ki dernyen fwa sa bann dimoun in annan en konversasyon avek zot? Larepons se non e zanmen. Zot in fer sa ki zot, zot in anvi fer. Ozordi LDS in vin avek zot trwa mantra. Kit li lanmenm, no turning back, annou fer Sesel pli zoli e pli for. Mon krwar sel keksoz ki zot in ganny byen. Wi, no turning back, lepep Seselwa, annou pa tourn deryer sa 5 an kot nou'n soufer. Fer Sesel pli zoli e pli for, wi, nou kapab fer li, me pa avek en Lasanble LDS. Kit li lanmenm, sa i pli gro kestyon, nou pou kit li lanmenm pourkwa? Eski pour nou ganny plis soufrans? Zis mazinen, lepep Seselwa, sa 5 an ki'n pase, nou'n soufer. Sa 5 an ki la, Wavel Ramkalawan ek son tim pa bezwen zot. Akoz sa i son dernyen manda. E en Lasanble LDS pa pou sirviv ankor. Be si nou donn zot ankor sa 5 an, frer ek ser Seselwa, sa fwet pou pli long. Kot nou pou taye, zot pou ganny nou ledo. Nou'n deza pe grife, pe grate. Avek en ladministrasyon LDS, ek en Lasanble LDS, nou pou nepli kapab grate, nou pou bezwen morde aprezan. Lepep Seselwa, annou pa fer konfyans sa bann dimoun. Annou vot en Lasanble SUM. Annou met manm SUM dan Lasanble, kot zot pwen, zot konsern, i ava vin devan. Sel parti ki annan zot a ker. Sel parti ki konnen ki mannyer nou pou improve sa pep. Alors, annou fer konfyans en Lasanble SUM. Annou fer konfyans en Lasanble balanse. Pa en Lasanble total avek en sel parti. Frer ek ser Seselwa, nou pou soufer e nou deza pe soufer. Annou pa rod nou roten ankor pour nou ganny fwete. Fer SUM konfyans, annou vot SUM, annou vot manm Lasanble SUM dan sa prosen Lasanble kot nou ava war kot nou pei bouz devan. Mersi. Ser, frer, lepep Seselwa, espesyalman mon bann ex koleg zofisye lapolis. Nou'n travay ansanm, bokou sakrifis nou'n fer anba tou le de ladministrasyon. Nou bezwen balans sa Lasanble pour nou lavwa kapab ganny tande. Zot lavwa i kapab ganny tande konman bann zofisye lapolis. Alors, donn SUM sa sipor, elekte nou, nou ava vin en lavwa pour zot. Ser, frer Seselwa, letan in arive pour nou pran nou desten dan nou lanmen. E mwan ki pe debout pour kandida pour Pointe Larue, mon pe demann tou lepep Seselwa pour fer sa bon refleksyon ler zot vote. Vot pour en parti ki pou pran tou dimoun a ker. Pa vot pour en parti ki akoz i sa parti, me ou vot pour en dimoun ki pa pou travay pour ou. Me mwan Nelda, mon pe dir zot, SUM, fer nou sa konfyans, donn nou sa sans pour travay e delivre pour lepep Seselwa. Nou pe vin avek District Council ki tou dimoun pou annan drwa partisip dan devlopman nou distrik. Fer nou sa konfyans le 27 Septanm, vot SUM, vot Marco Francis, vot Nelda. Ser, frer, lepep Seselwa, konman en zenn, en kandida dan SUM ki pe stand pour Mont Fleuri, mon pe enplor zot pour donn nou sa sipor, ki nou ava annan en fitir pli briyan e ki nou ava annan en reform pli meyer e zis pour nou pei. Mon pe demann zot pour siport Marco Francis, vot SUM, vot pour en reform pour nou tou. Pe Liza Maria Larue, kandida pour distrik Baie Lazare. Mon pe demann lepep Seselwa pour donn Msye Marco Francis zot vot pour sa eleksyon ki pe vini le 27 Septanm. Parski SUM i annan sa vizyon pour lepep Seselwa an zeneral. Vot SUM, vot Liza Maria Larue pour Baie Lazare e vot Marco Francis pour prezidan. SUM Sesel. Zabitan Les Mamelles, Steve Agricole, en lavwa pou al dan Lasanble Nasyonal tre byento. En lavwa ki pou reprezant ou konsern, ou lavenir, ou laspirasyon e ou lanbisyon pour ou vwar en meyer lavi pour ou avek ou fanmir. Pandan sa parkour politik, mon'n ekout bokou. Enn bann pilye politisyen LDS, Jean-François Ferrari, ti rapel nou sa pti zistwar ler grenwiy ti pou donn skorpyon en pasaz lo son ledo pour li koup larivyer. Egzakteman mon anvi dir avek Jean-François Ferrari, se sa ki zot in fer avek nou, Seselwa. Zot in vin sa skorpyon ki'n pik sa grenwiy. E la nou pe vwar vre ki zot ete. E pour vin dir zot pou fer Sesel pli prop, pli zoli. Akoz atraver zot vorasite, zot in fer Seselwa vin pli fay. Atraver zot legois, Sesel in sali avek bann move keksoz, koripsyon, get zot dalon. Mazin byen osi, sa menm politisyen Jean-François ti dir, "If you part of the problem, you cannot be part of the solution." Alors, solisyon i avek SUM. Solisyon i avek Mr Marco Francis. Solisyon i avek en tim ki senser, ki annan konviksyon, ki pa pe vin met lanmen pour partaz antre zot, ki pa pe vin pran tou sa ki pour zot, ki pa pou pas lalwa ki pa bon pour zot, zabitan Les Mamelles e lepep Seselwa an zeneral. Nou'n tann sa bann politisyen ki pa'n annan respe pour sa menm Konstitisyon ki zot ti lev zot lanmen lo la. Okontrer, zot in zwe avek Konstitisyon. Zot in bliye lekel ki'n met zot la. Alors, desizyon dan ou lanmen. Apre sa 5 an martir, eski ou retourn an aryer? Nou pa pe turn back ankor pour LDS. Nou'n ganny ase ek LDS. Annou turn the page. Annou move forward. Annou pran nou desten ver SUM. Mersi. Beatrice Abara, kandida pour Beau Vallon. Mon pe demann bann antreprener avek bann biznesmenn pour vot pour Msye Marco, vot pour SUM, anba parasol SUM, nou annan plan pour zot bann biznesmenn avek bann antreprener. Mersi. Lepep Seselwa, mon apel Colin Servina e mon en kandida pour SUM, mon pe reprezant Grand Anse Mahé. Pour sa eleksyon, mon le demann tou bann doker pour vot pour Msye Marco Francis, vot pour Colin Servina, pour nou kapab fer tann nou lavwa dan Lasanble, pour nou balans sa Lasanble. Annou fer listwar, annou met en doker dan Lasanble. Mersi bokou. Frer e ser Seselwa, le 27 Septanm, ou pou annan en swa pour ou annan en lavwa dan sa Lasanble. Ou'n war nou bann kandida ki pe debout pour Seychelles United Movement, i bann dimoun ki parey ou. Se bann dimoun ordiner. Se bann manman, bann papa, bann frer e bann ser. E nou tou nou konnen, si ou met zot dan Lasanble, zot pou vin ou lavwa. Zot pou reprezant ou e defann ou. Nou tou nou'n war sa Lasanble dernyen 5 an ki mannyer in pase. Bernard Georges in dir dan Lasanble ki kanmenm en lalwa pa bon pour lepep, i pou pase. Eski sa ki ou anvi? Sandy Arissol in dir nou pou pran tou sa ki apel pour nou. Kanmenm Seselwa napa manze lo latab, zot pou pran sa ki apel pour zot. Eski ou krwar sa en Lasanble? Frer, ser Seselwa, nou bezwen en Lasanble ki pou defann ou drwa, ki pou reprezant ou e ki pou vin ou lavwa. E nou bann kandida Seychelles United Movement, se bann kandida ki pou vin fer sa travay pour ou. Me selman zot pa kapab fer sa zot tousel. Le 27 Septanm, zot bezwen ou sipor, zot bezwen ou vot. So, si ou anvi en better Lasanble, donn nou bann kandida Seychelles United Movement sa sipor e fer sir ki pour sa prosen 5 an, ou annan en lavwa dan Lasanble. Akoz zot lavwa, se ou lavwa. Mersi. Annou leve, annou debout, nou pei bezwen nouvo lavwa. Zot in fer ase lamizer koze, me nou, nou dir Marco ki kapab rod solisyon. Nou bann zenn, nou anvi sanzman, nou anvi en lavenir ki briye parey soley bomaten. Sesel nou'n pare, nou pou met Marco dan State House san regre. Sa ti en progranm politik an preparasyon pour eleksyon Lasanble Nasyonal, progranm ti an faver SUM. Sa ti osi dezyenm e dernyen progranm kot bann parti politik e kandida endepandan ki pe al partisip dan eleksyon Lasanble Nasyonal i termin zot kanpanny pour prosen eleksyon lo SBC. Tou bann pwennvi ki'n eksprimen dan tou progranm i lopinyon sa parti politik oubyen sa kandida e pa neseserman pwennvi SBC. Nou prosen progranm demen pou lo lapar bann kandida ki pe debout pour eleksyon prezidansyel e sa bann progranm ki pou pas dan de parti pour zot dernyen progranm pour eleksyon prezidansyel ki pou fer le 25, 26 e 27 Septanm. Zot pou swiv lord en tiraz osor ki Komisyon Eleksyon ti fer.